Betemu baru kita wai aba ruai ake Pelanduk. Lemai tu aku datai baru ka merindang kitai enggau jerita Entigal Bujang Berani Tusun Kesembilan. Nya kenu diau dedia. Dia Entigal tu ai seduai iya meringai nya ke menung ke udah damping nimpai menua orang tauka rumah orang meh. Seduai iya ke berara ke asap ke balat amat. Balat amat peda seduai nyu melua-melua gama asap nya. Dia entigal wai lalu bejako enggau meringai. Ni akih. Baka nya sekali-kali iya. Rumah kitai suba amok ke diserang munsuh. Maya nya tu kada enda iya tu kada enda bala cabang sida iya nya. Bala jantuk kini laban bos iya nya udah ga parai dibunuh kitai sehari nya. Bujang Sandik Kandik. Pia ko Meringai wai jako enggau Entigal. Gila gena amat nya wai tua bela bai atai din. Enti tua tu udah datai din ge engka nemu tua nama penusah orang serumah nya. Di ke ninga nyawa ko nya banga balat amat bemunyi da baruh din. Nyu chepuk aja dinga diteriak aja munyi nyawa nya. Ni bala nembiak penyabak. Orang ke nyeru ngangau. Enti enda salah angka ngamat angus kini nya enti munsuh enda patut ga orang ka besai nyawa periak wai nyabak. Pia ku Entigal ti pia berumban meh tuah uji tuah berumban. Dia meh kenu ku jerita Entigal enggau Meringai tu tadi wai lalu ngangkat ke kaki seduai lalu ngetik ngetik ke kaki dulu. Ka nguji ke ngerumban nurun ke baruh laban kena entu jauh iga. Tang belawa seduai iya maya nya. Kayu ke memesai betih memesai lengan nya tak ambih patah magang enggau seduai bepaut wai. Nurun ke baruh laban ke ngerumban nya angka nya munsuh kira ka nyaup orang meh. Maya ke udah semak datai ba ujung bilik sida din wai dia seduai iya lalu engkadah kili mang si baya meh kili peda api wai tai rembun-rembun baru mumus ke atap. Maya nya baru nyadi meh api nya. Tang sida serumah iya maya nya nadai siko ga bisi dipeda. Berarak ke api dia. Meda baka nya wai, diperati ke seduai andal, dia iya meda bala orang din amat tak ka ngerarak api. Huh. Ku Meringai nganu Entigal, bukai munsuh tu ke. Amat-amat angus orang serumah tu. Tak dek nya sida ka nguji niki ke rumah tang ka takut meda api nya mau. Pia ko Meringai wai. Ii enti pia aram meh tua berumban. Dia deh mengkechit seduai wai tengkah mang keji tanyo enggau bala orang ke mayuh. Dinga ada rangau-rangau wai tuai rumah orang dia ngangau ke bala nembiak iya ti benama Imping. Lajang, Kangau pia bala sida nya wai enggau Belawing sida tiga nya ga sigi buah jako tuai rumah nya nya maya nya. Ngigat nama kita tu nya baka ngelila ke utai entua pia ko jako tuai rumah nya. Nama bengana ulih ngerara tu kian lebu mat ku arap ke kita nya. Pia kenu ko tuai rumah wai rada-rada rekung iya ngangau ke sida nya nih. Ari nya tadi dia kenu ko jerita peda tak kalat-kalat bala sida nya tadi wai ke ka ngenyah nya ke enda nyadi sida imping nya ka merejuk ke takut meda api nya ngembuak balat amat ke nya nih. Ari nya tadi. Kena mukai-mukai tudah tuai entigal sigi orang meh chukup kering orang laki tada mengkechit iya. Ari tengah laman ne tengkah tanjok ari tanjok mengkechit tengkah dia datap peredian wai. Tada dek kusai ke entigal wai atap dek punga iya perabung rumah. Kira siti bilik ah. Kenu ku jerita, atap nadai bedau diau ding kawan. Dia tuai rumah sida iya nya wai ti benama Japat terangap-rangap pia meda orang nya laban kena ngelala sapa orang nya tadi pia nya ke bangat kering nepa-nepa. Penyemunga rabung rumah. Ari nya tadi wai dia api ke makai nya tadi pin nyu damping semak ka nuntung dia. Laban iya ke udah dibuka datap nya wai dia api nya lubah iya ngeresu nyu bisi angin iya pansut ke atas pia nya udah ditetak iya magang perabung nyuno nyunda nyunda betampung laban rumah ko munya wai rumah kayo. Kenya nya tajang enggau wi ukai bisi pantang kelawang nyamai nya diketas bererak magang neh. Ari nya tadi benung iya ke ngerak nya. Nyadi sepiak bilik nya wai dinga rerangau-rangau nyawa orang inu. Tulung wai tulung aku ai pia kenu ku iya ngangau. Ngangau ke emparo. Dia emparo tu tadi nyu kalat kulu kalat kili. Nyu enda berani. Nyu nama enda nemu aku emparo tu igat tu. Orang bujang tu deka ngau ke iya. Kangau ke megang mega bala sida belawing nya tau orang nya enda tesah ke iya. Engka nya enti nyut perenan kini. Perenan meda laban ke api nya ke balat amat mau nya tadi. Meda baka nya wai dia tada mengkechit. Tudah tuai meringai tu. Ketanyo rekian lu tama ke bilik peda ke orang indu. Peda iya indu dara. Apu amat bajik gamal orang indu. Bisi ari ngining orang indu ga meringai ke ngesah orang tu. Sigi gaya iya meh. Ni dia meringai ni nama utai deh madik deh kena lah deh. Ooh madik ku iya engkana pia. Ngena ngira nya enda deh kelala enggau deh kelala indu tu tadi wai kenu ku jerita. Laban sida ke tusah takut ke utai nya angus, minta tulung iya ngatung siti budat besai budat nya. Mua lenga-lenga penuh magang nya. Aba utai marik nya pelaga semua utai penganta-penganta orang indu berat nya. Nya ke suah iya katung ka iya melat nya tadi enggai ke tajau iya nya belah ga budat nya. Iya nya sayau ga meda nya. Ka dekatung enda alah tudah tuai iya. Ari nya tadi nama deh. Ukai te tajau nya aja bala peninga. Dikatung ake kitai meringai nya suba wai meda baka nya tada da jengkau ada da kepit iya jari kiba jagua nya tadi jari kanan wai ada engkayuk punggung orang inu. Tada mechit. Naban ke nya patut tanyo tengkah dia lebuh padang dia. Neh, kena berasai asai ke mimpi orang inu wai taban ke meringai. Amat kering ga meringai tu. Dua iko tu kenu ku jerita maya nya. Maya ku dah datai di padang din, gaga enda inu. Ooh ati nadai dek madek ambih mutai ku tua angus pia kenu ku iya. Ii anang irau dek pia ko meringai. Sema tu nalah katung enda mentua angus wai nyin peda dek. Udah enda marit agi rumah nyin. Udah derara kaban aku nyin. Tudah tuai entigal wai ku udah ngerara rumah nya tadi nama agi bedau dugau-dugau iya dia dep perabung mas piak. Api nya tadi nyunggai nyerarai. Kitai nemu utai nyudah ambi kusai ke iya magang nyu nadai dempa api mesa ga rumah orang munya nya laban ke rumah udu baga baga pindah nya tadi. Dia deh tuai rumah sida iya nya wai neh maya nya alu tegenung iya api nyudah padam nya baru iya bejako eii gat pia kenu ku iya ngelilik seduai iya. Enti baka tu Igat. Amat ta meri besai terima kasih kami tu enggau seduai ditu. Enti seduai ditu nadai datai aba menua kami ditu tadi nadai ngenyah nadai ngesah kami ambih sekali meh rumah panjai tu dilugus ke api. Pia ku jaku tuai rumah wai. Nganu seduai iya, berandau enggau seduai iya. Dia pungga laki sida ke bukai sida serumah nya tadi. Tebela kedegi engkining. Pendiau Meringai enggau Entigal tu maya nya kelia wai. Alit ati sida iya. Meda temuai enda enda temu penatai hari ni hari ni. Udah nya tadi wai, dia tuai rumah tadi lalu mai niki laban ba ruai tuai rumah empai dempa api wai laban di tengah-tengah rumah dia. Nih. Dia Meringai tu tadi lalu bejako ngangau ke indu nya nih wai. Ni bekeni ko barang dek tu tadi tu wai. Tu rumah nya api udah ga padam. Mai katung ke aku baru mu wai minta kasih ke dek. Kenu ku iya enda alah ku berat amat. Meda baka nya wai dibincang Meringai tadi lalu dibai iya niki kin. Dia sida bela niki magang sida serumah iya enggau indu nembiak ngagai rumah ke enda nyadi anguh nya tadi. Nyadi rumah orang tiga pintu ari Sibaya Mekile nya kenu ku jerita mbiah nya empa api wai. Nih enti enda diselamatka Meringai enggau Entigal tu maya nya ambih sekali rumah sida iya. Maya aku udah datai di rumah din dia Meringai dia di tuai rumah sida nya tadi wai lalu nganchau tikai iya. Nih. Udah tikai ranchau magang-magang dia. Dia sida serumah iya lalu bela datai dia magang meh. Nunga temuai dua iko nya tadi. Nyu berandaum sida iya, orang ke indu nya tadi ke di bilik lalu belabuh ga ngadu ke utai mela ke utai pemakai sedia berapi nama meh. Laban nemu temuai dua iko tu rapal. Pia nya. Udah temu makai utai dia deh tuai rumah tu tadi pa lalu nanya iya wai nanya tudah tuai iya. Ni tuai rumah nya. Nanya ke pejalai seduai iya tuai rumah Jambang nya tadi. Ni Igat. Nyadi aku tu Igat munyi ke jampat endar tu bejaku ka enda ngai nyadi laban seduai deh tadi bangat besai amat tulung aba kami serumah tu. Bekeni ku seduai deh Igat tau nemu penusah kami tu bisi nyadi duai deh ngengam ga senepak amat ulih datai nyaup ngerara kami. Ari ni penatai seduai dek digat? Pia ko tuai rumah Jampang wai bejako enggau seduai iya. Ni aya, kami duai tu aya bejalai, bejalai di kampung. Ni pejalai bujang meh pejalai kami duai tu. Pia kenu ko jako iya, ko jako Entigal wai nyaut. Menung kami duai ke bejalai tu dia kami dia tepeda ke asap balat enda nyadi nya lalu di sidik kami dia nya ngengam tadi nya temu ke rumah kita tu angus tadi iya. Pia ko Entigal wai bejaku enggau tuai rumah Jampang maya nya. Nadai seduai dia tadi igat. Angka tam iyah rumah kami tu angus. Ka nasib amat ga duai da bisi datai nyaup. Pia kenu ko jako tuai rumah sida iya wai maya nya ku jako Jampang. Ari nya tadi dia tuai rumah pan lalu bejako baru. Kala kitai serumah tu ke agi bedau magang nadai pulai da peda aku agi bedau kedugau magang ditu. Betunga berandau ditu aku bisi ngelabuhka jaku mimit. Enda ibuh kitai bekangau ke baum agi. Pegila udah kitai makai tumu pagi pegila kitai serumah tu bela nurun meh kitai nyaup orang ke udah angus nyin tadi laban nyaup sedia beramu. Pia ku jaku tuai rumah wai. Ni bagi kita iya ke nasa ngiga biro ngiga biro bagi ke ngiga wi ngiga wi tang ke mayuh ge iya ke dasuh aku tu tadi begiga ke kayu ramu nya laban nya mayuh ge diguna. Pia ku jaku tuai rumah nganu sida iya. Ari nya tadi wai dia semua orang rumah panjai nya setuju magang wai siko pun nadai meh nyebut enggai bela setuju magang ninga tuai rumah nya mai sida iya aum ke baka nya neh. Benung sida iya bejako dia wai dia entigal tu tadi lalu bejako ninga dia iya baka kami duai iya tu. Laban ke nyudah enggau kita begulai ditu, aku enggai enda mansut ke jaku. Sigi enggau kami duai iya nyaup kita aba penusah tu pia ku Entigal. Nyadi siti utai ka ditanya aku tu aya, enggai nyadi ga kami duai tu ke diau ditu aja. Enda nemu nama menua kita ditu. Pia ku jaku iya wai. Nanya tuai rumah. Au. Nya amat betul jaku de nya. Igat. Pia ku nuku iya. Aku tu meh kira ke nyalah diri laban aku tu tadi. Enda madah ke seduai de bagi kami serumah tu. Pia ku jaku iya wai. Ari nya tadi nyadi rumah panjai kami tu ditu igat aku tu meh ke tuai rumah nyadi penama aku tu Jampang. Nyadi penama ibu de nya nya dikangau Kura Chala. Nya anak aku ke dara nya iya ke ditulung de sehari nya nya tadi igat pelaga nama iya ngai ke de enda nemu. Lalu enggau bala ke bukai nya enda enda ga aku ulih madah ke nama magang pia ku jaku tuai rumah. Nyadi menua kami ditu dikumbai orang kami tu meh orang ke ngembuan ke sungai Menuang. Pia kenu ku jaku iya. Ooh amat nya. Aya pia ku jaku Entigal manah ke nya diatu kami duai bela udah nemu aba menua kita ditu sapa ke tuai kita ditu puas ati ga kami duai. Pia kenu ku jaku Entigal weh maya nya. Kati. Agi bisi ga menua orang Dundu enda jauh ari Dundung menua kita tu deh. Aya, pia kenu ku jaku iya. Iya ke temu aku nadai menua damping ditu temu aku, pia ku jaku iya madah ke Entigal. Dia Entigal tu tadi wai lalu berunding. Kenu ku ati iya din. Tu orang tu ditu enda nemu menua ke dipadah ke iya nya enu menua Jantuk nya. Pia kenu ku iya. Anang-anang iya nyebut ngapa awak ke aku enda munuh iya. Pia ku ati Entigal. Lebuh iya ninga jaku apai tuai nya tadi. Laban iya madah ke dia nadai agi rumah orang. Ari nya tadi wai dia nyudah nemu megang meh sida serumah iya semua aum sida iya. Dia bala mayuh pan lalu mulai kediri nyadi bala sida ke kena tasah udah angus nya tadi wai. Nadai meh tudah dibai tuai rumah dia ngenduh dulu baka barang iya ke udah ambih. Ulih rebut siti dua nya, nya meh ke tugung sida iya dia aba ruai tuai rumah dia, kenu ku jerita. Nyudah tembu sida iya berandau, lemai-lemai nya nadai enda mutai dikerandau ku orang dia maya nya. Ari penyu malam buai. Maya ari kuda malam tinduk magang semua orang rumah panjai ke berundai ngaka tengang, rumah pandak sehari kakak tajai ngelayang. Nyi tinduk sida yang munuk mandai ini, mejam telanjam mata tisi, tinduk ngarau seterau rantau gerunggang, tinduk ngijap sekilap anak kulung manang. Ari petawas teperingka siang, dinga dera rawak kukuk manuk jagau ai. Neh, memunyi, engkukuk. Ari petawas, dinga munyi orang rumah panjai nya geragup aja wai. Ke ngenani kediri, ke banzah ke duko nama laban ke ka ngereja. Nyudah ari tawas nal. Dia sida iya ke empai makai, makai magang. Udah tembu sedia, dia sida lalu angkat. Lalu gempuru ba ruai tuai rumah dia. Ari nya bela nurun magang orang beramuk sehari nya wai, kenu ku jerita. Nama deh mayuh meh orang iya ke tegal-tegal nurun magang bambi kui ni ke nasa dau biru. Kenya nya, nya ga sigi atap orang kelia wai. Iya ke ngambi ramu, ngambi tiang, beramu ke tiang. Kenu ku jerita, nyu bisi ka setarang meh sida iya ke udah berumah nya tadi wai. Dia nyu temu rumah orang ke digaga nya, tiga pintu nya. Nyu betampung baka selama meh. Nadai nya bangat lama sida ke berumah. Laban bela kering-kering memagang orang ke nulung orang ke udah tasah anguh nya tadi wai maya nya. Nyu diau dia meh kenu ku jerita Entigal seduai Meringai tu. Maya Entigal tu enggau Meringai ke diau ba ruai tuai rumah dia. Selalu tuai rumah tu tadi berandau enggau seduai iya, bisi berunding enggau seduai iya laban tuai rumah tu bisi sigi nemu. Nemu seduai iya tu tadi laban iya udah ninga pejalai seduai iya tu tadi. Ka ngiga indu pia kenu ku jaku iya maya nya. Nih, sigi nemu tang tuai rumah tuai nganti-nganti lah. Nganti ari aum seduai iya tu mansut ke penemu nya. Laban dua iko tu tadi empai ari ka mansut ke nya laban ke bedau agi mayuh pengawa ngereja ke begaga ke rumah orang nya tadi wai. Lebuh ke mandi kai kian tudah tuai meringai tu tadi selalu iya besertai sertai enggau indu dara iya pelaga. Da iya meda gaya orang indu wai mata tak lain melintu-melintu ngining tudah tuai meringai tu. Mata melintu mulut uchum engka nya bisi ati ka kini meda meringai kenu ku jerita. Meringai tu pepia meh laban iya ke udah nulung iya nya suba. Nya meh kebuah iya bisi ati agi ga pendiau enggau gaya meringai tu. Chukup ga langkar iya pia nya. Baka entigar tu tadi wai. Ukai iya enggai ke entigar, entigar tu pesigat kering nya orang ke ngempu rita. Tang laban jerita tu tadi sigi angka nya sigi ujuk agai meringai meh anak dara Jampang nya pia nya maya nya kelia. Ari nya bisi lemai siti wai dia udah semua makai lemai nya. Dia entiga lalu bejako enggau tuai rumah Jampang nya. Enti kitai udah makai tu negi apai anu guai pansut ke ruai nguji bisi ka berandau dulu meh kitai da bilik tu pia ku entiga wai nganu tuai rumah nya. Bara iya migat ti bisi tai kerandau nadai nya salah mansut ke penemu ku iya. Udah makai nya, dia sida tiga berandau, indai iya pan dia, orang indu pan duduk di bilik dia. Nyadi, pia tu apai, ku Entigal, enda malu meh kami duai tu madah ke jalai diri. Bisi ati danjung nemu ke dik ke ka nerima, nemu dik ke enggai baka akih ku nya, meringai nya. Nya meh ka disabung aku enggau kaban anak de nya. Pia ku Entigal. Nemu dek ke ka. Enti dek enggai nya meh ke dasuh aku ka pia ku jaku. Entigal tuai berandau enggau tuai rumah. Laban iya sebilik ka degayap enggai nyadi. Enggai nyadi ga nyamai ge lalu terus terang nanya enggau apai enggau indai iya. Dia maya nya wai lama tuai rumah jampang enda nyaut. Dia indai iya dulu nyaut. Au anak pia ku chala nadai nya salah da anak. Nya ke penemu ke manah. Kitai bejako terus terang sigi enda bumpa umpan, sigi enda mula pangan diri. Nya meh penemu ke digiga kami duai apai deh, penemu ke baka ngede nya. Aba penemu aku, enti aku setuju, enda patut ga apai deh enda setuju enggau sebaka enggau penemu aku nya. Pia ku indai iya wai. Nyadi anak aku nya, enda ibuh ditanya nya. Enti aku udah nyanggup iya, anak aku sigi mending ke jaku aku, pia ku jaku chala maya nya. Maya ke ninga jaku indai orang indu munyi nya wai tah sengung mimit idung tudah tuai meringai tu tadi dia lalu ngining ngagai mua orang indu. Enda tah bekilat tuchum ga orang indu wai disengkining tudah tuai meringai. Orang indu pun ngining meringai ga. Munyi ku jerita ti nya wai nyu belantak leka mata enggau pangan diri. Ni reti nya engka bisi udah ati ka pangan diri meh seduai iya melaba aku. Lama iya udah baka nya titil-titil nya nyu setarang udah diau dia pia nya kenu ku jerita. Ari nya tadi nih. Anak nya jako indai de. Aku tu nurut iya aja. Enti indai de setuju, setuju meh aku. Laban dipeda aku pendiau enggau gaya de chukup ga ke menantu aku. Pia kenu ku jako iya. Laban iya nya tadi wai tuai rumah meda gaya pungka laki sida serumah nya sigi nadai ulih ngelaban meringai pendiau. Pia kenu ku ati dia sigi da arap ke amat. Nya mian tadi setuju meh seduai iya. Bela ka. Dia orang indu tadi ditanya apai enggau indai nyaut enggai enda tang ketawa aja maya nya reti nya ka meh iya nya tadi wai. Nih. Nama ke agi nyu hari malam kedua dia sida iya serumah iya nya tadi apai ne tadi. Nyu bisi ngerah sida serumah iya nyu berami berami ke seduai iya ke udah jadi melaki bini. Awak ke sida serumah nya tadi nemu nih nemu anak tu tadi nadai dara agi wai awak orang ke bujang badu ngachau iya laban nya udah jadi enggau meringai. Pia nya iya ke madah ke sida serumah iya tadi maya ke berami ngirup makai lah nama utai ingkat ke bisi dempa sedia. Empa sida iya magang lemai nya tadi maya sida ke berandau nyuai. Aaa kenu senang meh ati entigal tu tadi meda kaban iya meringai nyudah jadi enggau endo pelaga wai ukai ga encik pemajik rindu menung angkat kediri dara maya nya kelia. Nya kenu bala peninga. Nyu dipandak ka aku meh jerita tu wai. Tudah tuai meringai tu tadi senang ati ga laban ke udah jadi ngendu pelaga diau dedia dia. Kira seminggu seduai aku udah beterang udah temu re jadi melaki bini dia entigal tu lalu bejako wai. Ngangau ke meringai enggau apai tuai rumah nya enggau sida sebilik iya meh ke dipadah ke iya maya nya. Udah tembu makai pagi nya dia meringai lalu bejako enda ninga deh akih. Dia entigal lalu bejako wai enda ninga deh akih meringai nyadi aku tu wai. Ka mupuk meh aku tu ngedi ga nyudah bulih deh. Aku tu nyumpai bisi utai ke ka dituju ka digiga aku. Iya nya, ku iya bejaku enggau meringai, tang ingat deh baka janji tua enggau akih jemuring nyin meh nganti penatai aku pia ku entigal nganu iya. Nyadi pia tu apai indai aku tu nyuka mupuk bejalai. Laban tu baka ke kurang pejalai ku tu empai tepantup da bandir. Nya metu agi bedau segau-segau tu apai. Pia ku entigal ngarap ke kita begulai manah meh enggau kaban aku tu ditu. Au Igat agi ni tunga pejalai ka dituju dek di Igat. Kenu ku ati ku tu apai kin menua ka tuju ku tu agai menua re tinting tatai nanas din. Pia. Tai ke batang nya meh ka tanya aku enggau kita. Amat enda nya igat. Dagih ku angka jauh menua Tatai Nanas tu. Bisi ga aku ninga orang nyebut di menua nya ti enda salah-salah ingat aku. Ku ninga-ninga jerita bisi orang nantu manah diau di menua orang nya. Pia ko jako Jampang wai jako enggau tudah tuai Entigal. Ari nya tadi nih mupuk meh aku tu apai indai pia kenu ku iya. Lalu angkat tudah tuai Entigal tu ai lalu nyengkau duku nyabur iya ilang tangkin iya. Milah iya sumpit iya sangkuh sumpit nya meh ke dibai tudah tuai iya. Au. Maya iya ke ka nurun bejalai nya wai, angkat bala tuai rumah indai iya merap iya lah nyabak meh orang gawa tudah tuai iya gaga enda laban ke iya ke nyau bejalai lama udah begulai tadi. Ngena nyamai asai ditinggal ke iya pia nya. Lalu enggau sesabak ngasuh iya bejimat bejalai ila datai kitu baru meh anak pia ko tuai rumah nganu iya. Au apai anang irau kita utai baka nya. Ari nya tadi nyau tudah tuai entigal tuai nurun nih ada nerusur jalai seduai ke mansang kia suba entigal tu kenu ko jerita. Ayah pia ku entigal keni ko tunga menua ka tuju aku tu. Jalai entigal tu mai bekal ke udah disedia ke orang diberi orang kia bekal ke udah mansau aja meh ke diberi orang bungkus ke orang asek mesai bungkus asek nya. Nih kuai nyeka galau lama nya meh empa dua kali punya kini udah ke barik ati nyu lama. Nyau entigal tu jalai wai nesap diri ke kampung kian. Udah bejalai entigal nyuai sehari hari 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 nya entigal ke bejalai wai kenu ku jerita. Tak bejalai ngapa meh iya tu ngiga menua orang dini endur menua Tatai Nanas tu. Pia nya kenu ku jerita. Nyau meh entigal tu nesap kediri. Jelah enda nemu kini ke tunga pejalai. Entigal nya pejalai sehari nya wai, bukit diturun, bukit ditiki, sungai dulu, sungai dili, ngah menasan jalai jani, rembang ke belakang pulai kai. Tudah tuai entigal. Nih, nyu kelama hari penyu lemai wai maya nya. Hari malam kenu ku jerita wai bemalam entigal tu. Nadai milih dini endur bemalam. Dia iya tadai maya ke bemalam empa iya ga asek iya nya dikelimat ke orang tuai entigal meh asek nya. Lebuh ke besai bungkus asek iya diberi orang ngagai tudah tuai iya. Tawas sehari siti wai bejalai ga entigal ngeresap diri diau da kampung. Nyu bisi seminggu entigal tu ke udah bejalai da kampung dian wai. Di kampung jeruang bengat nadai ninga ensuang nyumbuh bujang. Terengkah di kampung sunyi dian nya bengat nadai perepih abi kaki punan busang. Apu amat raya menua tu. Ko kayu tu nyu besai-besai magang menua tu pengerat tu nyu nadai utai. Upa nama nadai di menua nya wai kenu ku jerita. Dia entigal tu tadi nyul mik tulang iya. Muas iya ke bejalai ngetu. Iya utai tadi maya iya mansa ai sepan utai dia kawa iya enggau jari ruap iya. Enti asai tu parai nyawa tu pia ku entigal wai lebuh bekal nyudah ambi iya. Besa ni ga bekal ke diberi orang agai entigal tu. Pemuas entigal ke bejalai nya tadi wai nyu tiga malam tiga hari entigal tu ke udah ngejang ke menua orang dia lebih nyu ukai tiga malam tiga hari seminggu entigal tu ke udah ngejang ke menua nya tadi jauh pejalai pema udah bisi seminggu. Nyungai nyadi disingkang ke patung tulang udah chukul mei. Iya hari maya nya nyau lemai wai hari. Entigal tu nadai ngira ngaga langkau. Tak. Nyu malam hari wai maya nya nyu lemai endar. Dek nemu di kampung din. Iya ga hari jai. Enda nemu tunga ujan, ribut, kudei, seput raja. Daun kayu atai ra atas nyin. Ni kayu ke meh pumpung. Semetak dia semetak sebelah nya. Tai kelabuh. Dia entigal tu tulang udah lemek amat. Lalu ngerayak entigal tu bejalai utai nadai entu dipeda wai di kampung dia. Maya nya parai menyawa sai tu pia ku entigal. Muan entigal tu ke nyengkayau nyengkayau dia wai. Dia iya tepeda ke ungkap batu. Kenu ku iya. Belalai ke hari ujan suruk nya da iya ai guchur-guchur pia ga labuh hari tai batu nya kerangap ke entigal pia nyawa wai leguk-leguk entigal tu ngerangap ke nyawa tudah tuai iya ngirup ai nya ngena ngering ke tulang. Ai nya meh kena ngering ke tulang. Tang ngasuh kediri entigal tu ai ke baruh utai nya enda berasai. Laban iya ke kalu lelak kelalu nyu lemi tulang nyu kirat tenyu tinduk entigal tu kenu ku jerita. Diau da baruh bat ungkap kayu nya nemu nya kayu nemu nya nama nya bala peninga utai ke endur iya diau nya tadi. Nih entigal tu. Tinduk mentigal wai dia enda berasai maya nya. Nya alai bala peninga nyadi. Jerita aku tu wai dileka ka aku nangka tu dulu. Ila kitai nampung iya baru enda tinggal kitai. Nama utai kenun tigal tu tinduk. Terima kasih bala uchu.